mettre en écho du texte un autre type d'art avec François Leroy qui est ici et qui est artiste calligraphe. Et vous verrez au fur et à mesure de la lecture ce que la lecture lui inspirera. Voilà. Donc, dialogue des voix, dialogue des arts, avec la poésie, on ne peut se réjouir que de cela et de cette polyphonie. Merci à vous trois et bonne soirée à tous. Vous ne pourrez voir les calligraphies qu'à la fin. Parce que c'est l'évocation d'une parole. Voilà. La parole. Une chose, c'est essentiel. La poésie se marie très mal avec les sonneries téléphoniques. Donc, veillez à éteindre vos appareils, vous aurez la joie de les retrouver après, j'en suis sûr. Merci. Je marche ce matin léger sur l'herbe d'un chemin. Pour le reste, on verra plus tard. La pluie forte sur la capuche de nos cirés résonne. L'ombre des arbres est plus odorante encore. Ruisseau sans nom qui nous croise dans la montée, ton souvenir, celui de la plénitude même. Ruisseau sans nom qui nous croise, ruisseau, ta chanson pour personne, tes reflets pour le paradis. Dans le village désert, le haut clocher, muet dans la rue étroite, le bruit de nos chaussures de marche crottées. En ce monde, tout est parfait et imparfait à la fois. Une fleur, une herbe, un nuage, le bruit d'une rivière, la pierre qui se détache et roule dans le ravin de nulle part, les taches de rousseur sur une feuille, la cicatrice mauve qui zigzague sur la peau des souvenirs. Après la grimper depuis la ville face à sa sépulture, en se tournant vers la droite, on voit surgir du néant étourdissant cette autre et incommensurable pierre tombale, la mer. Au-dessus, il n'y a rien d'autre qu'une aile arrêtée dans le ciel, excessivement bleue et sur le point de disparaître. Je marche sur la trace de pas étranges, dans la boue durcie. Elles ont dormi là toute la nuit ou depuis plusieurs jours, ou pendant combien de siècles. Qui les prendrait pour des vestiges magdaléniens, ces empreintes de bottes en caoutchouc? Et moi, le temps de faire ces quelques pas hasardeux, qui suis-je devenu? Sur n'importe quel chemin, on pourra trouver des prunes rouges. Plus sûrement des mûres, parfois quelques framboises rabougries, et mieux encore, le regard éperdu d'une vache. La peau du temps sur le plateau se craquelle. La nuit tient dans une seule parole. La nuit se boit d'une seule traite dans le buron. J'écris quand je marche. Et je marche sur ce que j'écris. Tu écris quand tu marches et tu marches aussi sur ce que tu écris. Mais oui,
gravir le soleil tassé sur notre sac à dos. Et en bas, la ville frêle sous le ciel bleu comme un buisson de cystes roses saccaché par le vent. Parti tôt ce matin, avec mon bâton, rendre visite au bois blanc. Le ruisseau fluet qui l'héberge, l'ail des ours, les violettes, les troncs couchés jonchant le sous-sol, les oiseaux, les lichens, la fougère. Je n'ai qu'à me servir. Tout est fait pour que je me taise. Combien de pays lointains que je ne connaîtrai jamais. Ici, la brume bleue qui s'accumule entre les vallons m'apprend à rester. Ce hameau, l'arme accrochée à la joue de la montagne. Encore un oiseau qui chante ou crépite sa question. Elle vole ou bien elle peut briller stoïquement comme une cerise au bout de sa branche. Elle écoute. Elle attend un abri d'une feuille. Manifestement, les oiseaux chantent parce qu'ils se croient seuls. Car leur chant, bien sûr, ne nous est pas destiné. Mais après lui, dans la forêt, quel silence transparent. Ici, sur le bas-côté, assis dans les herbes, je n'entends plus que les battements de mon cœur. J'admire la vue et je fais comme le vent, j'oublie ce que j'étais venu chercher. Des énormes blocs de pierre amassés au pied du phare, ces monceaux de vagues qui découpaient à la clarté de la lune. Les corbeaux croassent comme avant. Jour de nouvel an, ce que je vois, est-ce l'aube ou le couchant? Les flics-flocs, les flics-flocs. Les flics-flocs imperturbables des gouttes d'eau tombant au fond d'un seau depuis le toit remplissent tout l'après-midi. Marchant le long du courant, je croise un jeune garçon assis immobile, fixant dans la rivière le fil de sa canne à pêche, comme s'il tenait au bout toute l'éternité du soir. La neige qui tombe, je la regarde en compagnie d'un merle, ou pas. Sur la route depuis celle-ci, dans un virage, cette vaste maison désertée, emmitouflée, sous une vigne vierge rouge, un vieil éléphant qui a fini sa route. Sur la place, en haut, survolant les ruelles, les martinets tailladés de leurs cris aigus la peau d'un ciel vert. Et la forêt de grésines, fatiguée, alla se coucher, emportant le soleil lourd comme un chevreuil sur son épaule. Si pauvre mon carnet aujourd'hui, ne lui ai confié que 3 mots écrasés qui dégoulinent un peu sur la page. À droite, des mots, des ombres qui semblent fuir, telles des corneilles en octobre au fond d'un ciel, dont la couleur n'est plus aussi certaine. Le coquelicot que tu as fini de peindre n'a plus rien à craindre de l'orage. Le vent, toujours, par ici, s'assoit fin tarissable de collines bleues.
Je ne sais pas si le maintenant auquel j'appartiens est bien d'ici ou là, dans le vent qui me précède, parmi ces gouttes de pluie, jusqu'au grondement qui s'impatiente pas très loin derrière la montagne. Chaque pas me rapproche de ce tourbillon d'étoiles où la nuit se noie. Le grand érable seul sur cette butte en contrebas, dont les feuilles s'agitent dans une infinité de tons rouge, orange ou cuivre, baignant dans la lumière oblique du soleil fatigué de fin octobre vers 18 heures, pure féerie gratuite, offrande sans but ni raison, réminiscence, illusion, plus aucun accroc dans le couchant, sinon celui de la perdrix égarée dont les battements d'ailes grincent douloureusement au travers de ce ciel à jamais délaissé, stérile, d'un jaune impénétrable jusqu'aux fragiles montagnes qui scintillent tout au bout de l'horizon comme les restes d'un miroir brisé. Allez, marche, Erre, passe, chemine, rumine, musarde bien sûr, avance, lance-toi, trace, traverse, transpire, rame, regarde. reviens sur tes pas, N'en reviens pas. prends la clé des champs et jette-la dans la rivière. Encore et encore, trompe-toi de chemin. Cours ou ralentis pour essayer de te souvenir Oh oui, souviens-toi de presque rien. d'un reflet de soleil, De la charrette esselée, d'une pierre au bord de la nuit. de cette fleur mélancoliquement quotidienne. Oh oui, marche, tu n'es rien, tu viens de naître. Et sois certain, on n'arrive jamais. Brin d'herbe, ne ferme pas la porte aux flocons de neige. Brin d'herbe, ne ferme pas la porte aux flocons de neige. Et oui, elle est belle cette vallée en bas parce que nous la regardons alors qu'une averse s'abat sur elle, maculée de larges trouées de soleil par moments. Et elle restera ainsi longtemps, bien après que nous soyons partis. Mais cette sensation d'être ici, seul, sur la terre, comme jamais dans la lumière grêle et dans l'odeur rouillée du ciel. Ne pas savoir ce qui était le plus étrange. Les craquements inquiétants des troncs des grandes mélèzes dont les cimes, à cause du vent, se balançaient lentement au-dessus de nous, ou bien le bruit de ruissellement d'un torrent invisible que nous percevions, tantôt proche, tantôt lointain. Ne pas savoir si c'était vraiment quelque chose de nouveau pour nous, ou déjà presque un souvenir. De loin, leur couleur pourrait faire penser à celle de la fleur d'églantier, ces montagnes, ces crêtes qui soudain obstruent les confins d'est en ouest, mais en perpétuelle lévitation, dans un équilibre comme improvisé sur le fil de fer tordu de l'horizon. Ou alors leurs flancs parfois cendreux, ou bien d'un vert soutenu, certains très bleus, comme ciel de juillet, ou blancs comme l'oubli, comme des ailes de 1000 ans à l'atterrissage, ou des pétales de rose découpés, robes, rubans flottants au front de l'aurore, jonchés de flammes pétrifiées. Mauve. Mauve du bord des chemins, mauve émouvante, si commune et dédaignée, moi je ne vous oublie pas. Même si je ne parle pas de vous, souvent je sais quand il me faudra partir, définitivement. Je sais, oui, que vous aurez une place dans ma besace de rêve et de vent, avec quelques fleurs épanouies de grands chardons, les nuages moelleux décorant quelquefois les ciels de vermeer, accompagnés du chant du merle un soir de main et de l'odeur infinie d'une forêt, je ne sais plus où, je ne sais plus quand.
Souvent, nous nous sommes perdus à cause du vent ou parce que l'oiseau. Et tu avais voulu rafraîchir tes pieds dans ce ruisseau. Nous portions toujours dans notre sac une bouteille d'eau, un bout de pain Et du chocolat. et la menue au nez de notre âme. Où donc, sinon, trouver la couleur si douce de la bruyère en fleurs, la transparence des peupliers, l'infinie éternité capturée dans le filet avec le papillon. À moins que, n'est-ce pas, ce soit pareil, là où nous sommes allés, là où nous nous sommes perdus. De tout cet océan de jours inutiles et de nuits oubliées, il ne sera resté que ce matin-là, avec sa brume bleue et ses vagues lentes, et même la trouble nostalgie dont encore aujourd'hui je tremble. À la fin de longues minutes d'ascension sur la dune, il nous saute à la gorge ces sifflements de tôle et de roc cisaillés par le vent. Il fait un tel vacarme qui s'entend à près de 5 kilomètres du rivage, et l'on se demande combien d'innombrables génies et d'esprits héroïques peuvent s'entretuer ainsi dans ses entrailles avec un tel enthousiasme. À peine consent-il par temps calme à recueillir cette lumière desséchée, cette poudre insipide des tristes étoiles. Il est sans doute de tous les êtres sur cette terre le seul à jouir de cet insigne privilège. Ne pas avoir une ombre stupide à traîner derrière soi. Certains soirs, il est vraiment harassé. Tout l'insupporte. Nuages capricieux, cris d'enfants égarés, poches plastiques, ballons oubliés. Lui aussi voudrait bien s'abandonner de temps en temps et se laisser dériver, aller où voudra bien le vent. Monotone est notre pas, chacune de ses vagues tuniques. À le regarder fixement trop longtemps, on devient nomade. Marcher au pied des vagues, à la marée basse, où le ciel vient miroiter sur le sable à perte de vue, on en a les yeux et les cheveux imbibés d'infini. Le voici maintenant, digérant son énième coucher de soleil, toujours aussi impassible, un long nuage gris entre les dents. Et la lune pend comme un monocle désuet sur son long plastron à minuit. On a beau discourir, philosopher devant lui, vouloir le faire entrer dans la bouteille d'un poème, on sait bien que c'est lui qui nous soufflera le dernier mot. À chaque vague, il semble vouloir se rapprocher de nous. Il est si profondément loin. Il est le jour et la nuit. Le dedans et le dehors. L'oiseau, la pluie, Il est le lieu et le désert, la parole et le feu. la lumière et la cécité. Tout ce qui l'approche devient eau et sel, même les plus beaux soucis du ciel, même le plus grand soleil de midi, même si parfois il nous offre une vue imprenable sur la mélancolie. Assis sur les pierres, à l'ombre, tout en mangeant du pain, Et un bout de fromage. oui, j'avise les sommets blancs qui s'élèvent en face de moi. Ils me brûlent les yeux, sans doute pour en arriver là, ont-ils longtemps marché, incertains. À mesure que la neige tombe et s'accumule, la branche du pin penche à peine un peu plus. Et le silence qui règne autour ne contient rien d'autre que du silence, mais très fin. Certains soirs, lorsque je me sens perdu, j'aime venir ici retrouver le brin d'herbe,
l'étoile et un corbeau. Nous demeurons ainsi jusqu'à la nuit, muets, immobiles et vides. Comment ces herbes ont-elles pu grandir et ces fleurs naître? Nous n'avons pas d'explication. Nous nous contenterons de les fouler, de les cueillir, de les laisser disparaître avec nos sourires évaporés et notre inconstance plutôt profonde qu'un puits. Où aller? Où aller n'est peut-être pas la question. Demandez aux brumes millénaires qui ruminent sur la lande. Je voudrais me taire sur cette terre pour voir encore et entendre se retrousser dans l'herbe les vieilles paroles vaincues, plus qu'érodées, les écailles desséchées du vent jadis. Je suis sur cette terrasse au matin avec, dans le ciel, 3 longs nuages comme peints autrefois par Cézanne, car au fond du jardin, devant moi, subitement, se mettent à tressaillir, effleurées par un léger tourbillon lumineux, les nouvelles feuilles d'un vieux tilleul. Peu à peu, la montagne s'incline et se décolle du ciel, petit bout de tapisserie rose. Parfois, les montagnes n'apparaissent devant nous qu'au dernier moment, à la faveur d'une soudaine éclaircie. Des draps longs de nuages couvrent encore leurs cuisses avec des plis d'ombre. Montagnes mêlées de brume, lits forcément toujours défus. Nos pas, nos traces s'enchevêtrent sur le sentier, se combattent nos ombres dans le froissement des feuilles. Nos souffles se calent sur le balancement des sacs à dos et nos phrases se font plus laconiques à force de ne heurter que des pierres ébréchées. Un papillon lavande traverse ma route, se moquant bien du lendemain. Et que cherche-t-il dans les forêts, sur la colline? La fleur éternelle? Le nectar du bonheur? Ou veut-il seulement voler toujours, errer longtemps dans les ombres pour finir par se poser sur une pierre au bord de la rivière ou sur le nez du soleil? Je t'en prie, mon ami, poursuis sans moi ton chemin. Il me faut rester encore un peu, ici, en conclave, avec les fins pétales roses de l'épilogue. Printemps. Comme la branche du mimosa en fleurs qui enjambe la clôture depuis le jardin de cette vaste demeure où il n'y a jamais personne, son parfum laisse encore dans notre esprit sa courte allégresse, bientôt poursuivie par le même petit pincement au cœur. Printemps. Même les braiements d'un tracteur peinant sur la côte de Mervillard finissent par être attendrissants. Reniflant, courbés, nous progressons lentement à travers les arbres. Les pattes et les cris des oiseaux s'enfoncent aussi dans la bruine. Ceux-là que nous avions croisés sur le chemin, rapide bonjour, hochement de tête, l'un d'eux fredonnait-il hésitant l'air d'une chanson qu'il essayait de se remémorer. Ceux-là que nous avons laissés se dissoudre derrière nous, ombre bleue dans la lumière friable d'un chemin forestier parmi fougères, aubépines ou genêts. Ceux-là, oubliés comme tant d'autres, croisés comme sur le chemin d'une autre vie. Les premières odeurs de l'automne embaumaient la forêt, et si je me souviens bien,
quand nous étions sortis à découvert, le long du pré, dans la haie, un buisson, plusieurs buissons, des murs très noirs, des murs chaudes au goût d'Éden. Je ne me souviens plus. Je m'étais allongé, j'avais laissé tomber le livre sur l'herbe, au-dessus de ma tête. Une fourmi peut-être a traversé ma main ouverte. Ou était-ce seulement la fraîcheur d'un nuage sur mon cou? Ce matin, pourquoi ai-je tant besoin de simplicité? Ai-je faim d'air frais et d'une grande gorgée de lumière, plus limpide encore? Je ne sais pas ce que me promet le chemin frugal qui s'avance devant moi. Je ne sais pas vraiment ce qui distingue les vivants des morts. Mais il faut m'en aller maintenant, longer ce mur de pierre sèche, suivre les boutons d'or dans les prés, assister au colloque des sommets qui s'embrasent au loin, ou m'incliner indéfiniment vers le chagrin de la rose première. Ce 28 septembre, en fin d'après-midi, j'ai pris mon temps pour déguster les 3 dernières figues mûres qui se trouvaient à ma portée sur l'arbre. Puis en me retournant, j'ai vite compris. Le pinceau de l'automne en avait profité pour revernir. Pourquoi? Revernir à sa façon tous les paysages alentours. Le fredonnement de la pluie. L'automne, enfin. Les dernières feuilles qui subsistent encore sur les branches se recroquevillent, humides. Ainsi, moi, sous ma cape. Rencontré personne aujourd'hui sur mon chemin. Sinon, quelques belles centaurées, un scarabée noir et la pluie. C'est seulement parce que je me trouvais seul que j'ai pu entendre dans toute sa fraîcheur le bruit de la rivière 10 mètres plus bas, laissant le brouillard m'envelopper et me traverser tout entier, comme si j'étais un arbre. Du temps, nous en avons devant nous, plus ou moins. Et la mort n'est sans doute encore qu'une chose très vague. Ainsi, les jours passent et les heures tâtonnent. Une inquiétude vacille toujours, comme la flamme d'une bougie. La même blessure nous rassemble. Mais nous serons passés quelquefois sous des arbres en fleurs. Tant que je pourrai entendre la fauvette à tête noire et poursuivre ma marche. Tant que je pourrai entendre la fauvette à tête noire et poursuivre ma marche. Et si on allait l'accueillir, la pleine lune bien mûre qui dépasse du mur du jardin d'en face? Où s'en va le vent doux quand on cesse de le regarder parmi les herbes que les nuages lui cèdent? Je ne suis pas Pétrarque et je n'ai jamais gravi à pied les flancs du Ventoux. Seulement suivi du regard les longues fumées qui s'échappent indéfiniment de son âtre déserté. Montagne des vents, sous la lune ou le soleil brûlant,
Sa grande statue veille sur nous, tel un boudin peu éméché. Il n'y avait aucune raison pour que tu sois là, mon Ventoux. Depuis toujours, tu scrutes les lointains, depuis toujours solitaire. Qu'espères-tu ainsi, le cou tendu vers la vallée? Une neige au printemps? Un collier d'aurore boréale? Le chant des cigales incessants peut bien scier jusqu'aux branches charpentières du ciel, et il n'entaillera jamais ta lourde pelisse noire qui s'étend jusqu'à Malocène. Alors, je ramasse une branche morte, je reprends ma marche, je trébuche, je t'ai perdu de vue. Je te regarde de loin, toujours aussi impatient, pétrissant le soleil à pleine main. On marche parfois sur des pierres, parfois sur des feuilles mortes. On s'égare, on retrouve le sentier, on s'approche peut-être de toi. Jamais ton nom ne s'avoue vaincu. Et est-ce vraiment une montagne, cette chose qui dans le ciel sans cesse chancelle? Mon déjeuner aujourd'hui? Le Ventoux par la fenêtre. Mais que voit-on vraiment depuis le sommet? Quelques fumées en stationnement au-dessus de Carpentras. Et la futilité du temps. Ton sommet vu depuis la plaine? Pierre éblouie ou parchemin? En plein midi, la lune juste devant ton nez, tu ressembles à une grenouille qui s'apprête à la couper. Dis-moi. Non, devant toi. Dans l'éclair de la solitude, dans la fureur du vent, toujours il trône. Et aussi il se fane. À ma fenêtre, cette nuit, le Ventoux et la pleine lune se toisent dédaigneusement, chacun puisant sa lumière de l'autre. Allongé pour la sieste, j'aimerais bien pouvoir reposer mes pieds sur son ventre. J'avais photographié une fleur dans un champ et à l'arrière-plan, très flou, très loin, le Ventoux, noir, comme un chat qui passait par là, comme un chat maraude. Nombreux ceux qui se risquent à le peindre. Moi, j'ai essayé de dessiner le vent. La courbe de ses épaules à travers les broussailles au-dessus de Caronte. Moi, j'ai emprunté ce chemin au milieu des herbes hautes du matin et je ne le rendrai qu'aux papillons ce soir. Habitué à vivre là, il rayonne, comme la neige le couronne chaque hiver. Habitué à vivre là, à quoi bon chercher un autre endroit pour mourir? Moi, j'ai emprunté ce chemin au milieu des herbes hautes du matin et je ne le rendrai qu'aux papillons ce soir.